Da ni'n gweld yn glir y rhagoriaeth sydd yna ymhlith y staff proffesiynol yn yr NHS a'r sector gofal, ond yn gweld y straen a'r pwysau sydd arnyn nhw wrth iddyn nhw geisio gweithredu hyd at eitha ei gallu. Mae'r dystiolaeth yn glir yn barod felly, dwi'n meddwl, mai adroddiad interim ydy hwn, na allwn ni barhau fel yr ydyn ni. Mae hynny hefyd yn golygu rhoi'r gorau dwyllo y gall Llywodraeth Prydain barhau ei polisïau llymder tra ar yr un pryd bod Llywodraeth Cymru yn parhau i wasgu'r gyllid awdurdodau lleol ac felly ar ofal cymdeithasol, a bod hynny rywsut ddim am gael effaith gwirioneddol andwyol ar yn gallu ddarparu gwasanaethau gofal ac iechyd fel mae pobl yn ei disgwyl ac yn ei heiddi. Mae'n glir o'r adroddiad bod angen i gyllid y gwasanaeth iechyd gynyddu wrth i anghenion y boblogaeth gynyddu, ond ar yr un pryd bod angen buddsoddi mwy fyth mewn gofal cymdeithasol. A da ni yn gwybod bod gofynion ar y wasanaethau yn mynd i gynyddu, mae faint fydd o'n cynyddu yn dibynnu ar faint o ddifri y bydd y Llywodraeth yma yn ymateb i wahanol heriau gordewdra, enghraifft yr angen i annog byw yn iach, ac mae yna elfennau eraill hefyd, safon tai, yr amgylchedd, ac wrth gwrs toriadau i'r wladwriaeth les, pan mae'r gwana yn ein cymdeithas ni yn cael ei gwasgu gan y polisïau mwyaf creulon. Da ni'n gwybod bod digartrefedd ar gynnydd, bod hunanladdiad ar gynnydd, bod defnydd o wasanaethau iechyd ar gynnydd. Felly mae'r achos dros newid yn gry, a newid yn y ffordd mae llywodraethau yma ac yn Llundain yn edrych ar a chefnogi'r holl ecosystem o wasanaethau iechyd a gofal a chefnogaeth gymdeithasol. Mi allai gyfeirio at ambell elfen benodol sy'n cael ei pwysleisio yn yr adroddiad yma, cynllunio gweithlu, enghraifft, mae gwell cynllunio gweithlu o fewn yn cyrraedd ni. Os y gwelwn ni y Llywodraeth yn cymryd y camau priodol, fel cyflwyno canolfan addysg feddygol ym Mangor, ac annog rhagor o bobl ifanc o Gymru o wahanol gefndiroedd yn cynnwys y cefndiroedd mwy difreintiedig i astudio meddygaeth. Mae o'n golygu cymryd y camau angenrheidiol i gynyddu faint o nyrsys da ni yn ei hyfforddi a rhoi y gefnogaeth sydd ei angen i'r nyrsys dan hyfforddiant mwyn gwneud hwn yn broffesiwn sy'n ddeniadol o hyd iddyn nhw.